Nama saya Slamet Agus Suwantoro, perawat yang bertugas dari jam 2 siang sampai jam 5 sore. Apakah boleh tahu adik namanya siapa? Boleh. Namanya siapa adik? Koy Krisnanti. Yang beralamat di desa? Harjo. Oh, di desa Pugerharjo. Di sini adik mengeluhkan apa? Batuk pilek. Oh, batuk pilek. Terlalu parah atau sudah sedikit mereda? Oh, kalau masih parah, lebih baik adik mengurangi minum air es dan makan makanan yang mengandung bahan pengawet supaya batuknya tidak terlalu berlebihan dan segera sembuh. Bisa dimengerti? Dan apabila batuk dan pileknya belum mereda, bisa periksa ke dokter-dokter terdekat. Bisa dimengerti, Dek? Apakah ada yang ditanyakan lagi? Ya. Oh ya, kalau tidak cukup sekian. Terima kasih. Selamat siang.